Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Mathêô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 4, mơ̆ng glông 12 truh pơ 23. Yêsu Khua hmư̆ hing arăng krư̆ laih Yôhan, Ñu đuaĭ glaĭ pơ čar Galilê. Ñu lui plơi Nazaret, nao pơ Kapharnaum, pơ hang ia ƀơi guai čar Zabulon hăng Nephtali. Hơnŭn giŏng tơlơi Isaia pô ba hiăp Adai laĭ laih: Lŏn Zabulon, lŏn Nephtali, jơlan ia rơsĭ, gah rơdih Yordan, Galilê, tring ƀing ană čar arăng. Ană plơi pla dŏ amăng kơnăm mơmŏt ƀuh laih bơngač prŏng prin. Sa bơngač jak laih kơ ƀing pô dŏ amăng anih kơnăm mơmŏt tơlơi djai. Mơ̆ng anŭn Yêsu Khua pơphun pơtô hăng laĭ: Wơ̆t glaĭ bĕ, dêh čar pơtao Adai jĕ giăm laih. Yêsu Khua glăk rơbat kơtuai hang ia Galilê. Ñu ƀuh dua čô adơi ayŏng, Simôn, anăn pơtâo, tŏm Andrê, ayŏng ñu, glăk trah jal amăng ia rơsĭ, yua kơ gơñu ƀing pô mă akan. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Tui Kâo bĕ, Kâo amra brơi kơ gih jing ƀing pô mă akan mơnuih. Tañ mơtam gơñu lui hĭ hơñual jal hăng tui Ñu. Nao ataih ƀiă dơ̆ng, Yêsu Khua ƀuh dua čô adơi ayŏng pơkŏn, Yakôbê, ană Zêbêđê, hăng Yôhan, adơi ñu, glăk pơsir hơñual amăng sŏng tŏm ama gơñu. Yêsu Khua iâu gơñu, tañ mơtam dua čô gơñu lui sŏng, lui ama, hăng tui Yêsu Khua. Yêsu Khua hyu pơ djŏp čar Galilê, pơtô amăng sang jơnum gơñu, pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă dêh čar pơtao Adai, pơsuaih djŏp tơlơi djru djuam duăm ruă amăng ană plơi pla. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal klâo a. Tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Sa, Ñu iâu ƀing ta wơ̆t glaĭ. Mah ta nao jơlan pơpă, ta ăt wơ̆t glaĭ pơ jơlan Yêsu Khua mơ̆n. Anŭn yơh, či laĭ sa mơta tơlơi pơplih, ƀu tui tah mơnuih, ƀu tui lŏn tơnah ôh, tui Yêsu Khua đôč. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo wơ̆t glaĭ. Kơyua dah dêh čar pơtao Adai jĕ giăm laih. Dêh čar pơtao Adai. Anŭn yơh tơlơi Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta ruah mă. Kơyua dah tơdah ta ƀu hmâo tui Yêsu Khua, ƀu tui jơlan dêh čar pơtao Adai, ta ăt dŏ amăng kơnăm mơmŏt. Djŏp mơta jơlan mơnuih ta, leng kơ ba ta nao pơ jơlan mơmŏt đôč. Jơlan Yêsu Khua kah ba ta truh pơ tơlơi bơngač rơđah, tơlơi hơdip. Anŭn yơh Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta tui Ñu. Mă ta mă bruă hơget, mă ta hơdip hiư̆m pă, mă ta dŏ pơpă, tŭ tă anai ta wơ̆t glaĭ, ta tui Yêsu Khua. Kang Yêsu Khua iâu laih ƀing pă čô anŭn. Pêtrô, Andrê ayŏng ñu, Yakôbê, hăng Yôhan adơi ñu. Ƀing gơñu lui abih, lui amĭ ama, sang anŏ, lui song, lui ñual, bruă kơnuă gơñu, kiăng kơ tui Yêsu Khua. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hmâo pran jua tui anŭn mơ̆n. Lui hĭ abih kiăng kơ tui Yêsu Khua. Amăng jơlan hơdip, amăng jơlan bơngač rơđah. Tui anŭn kah ta hmâo Yêsu Khua pơtlaih pơsuaih brơi gah drơi jăn kah hăng gah pran jua. Tui anŭn kah ta mơ̆ dưi nao mŭt amăng dêh čar pơtao adai. Anŭn yơh, tui tơlơi Yêsu Khua iâu ƀing ta, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo tơgŭ. Ƀu hơơi ôh kơ ta pô, ƀu hơơi ôh kơ lŏn tơnah, ƀu hơơi ôh kơ tơlơi hơdip ta pô. Ta čơkă tŭ tơlơi hơdip mơ̆ng Yêsu Khua pơthâo brơi kơ ƀing ta, pơtruh brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip amăng dêh čar pơtao adai. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.